Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang melanjutkan bab walimah yang kemarin masih dapat separuh. Ya. Amal ijabah ditelok. Amal ijabatu li ghairi walimatil ursi min baqiyatil walaimi falaisat fardhu ainin bal hiya sunnatun. Sedangkan memenuhi undangan selainnya walimatul urus dari beberapa walimah, dari beberapa resepsi, itu hukumnya bukan fardu ain. Artinya kalau misalkan gak hadir yo gak masalah, tapi cuman gak mendapatkan kesunatan. Gak mendapatkan kesunatan. Dibuka kita pe, untuk nyawang wong itu aja. Gak mendapatkan kesunatan. Lah, seperti walimatul khitan, walimatul hamli. Walimatul hamli itu apa? Ya neloni. Tapi cuman Kanjeng Nabi itu memerintahkan sampean itu kalau misalkan diundang wong iku hadiro gitu. Kanjeng Nabi itu memerintahkan demikian. Jadi kalau misalkan sampean iku diundang wong yo hadiro. Walaupun itu bukan resepsi. Misalkan rapat. Ya kan? Rapat kampung, rapat RT, kalau misalkan gak ono udzur, gak ono halangan apa-apa, Kanjeng Nabi itu memerintahkan sesuai hadis neng apa itu Abi Jamroh ya sing kemarin itu, bahwa Kanjeng Nabi itu memerintahkan lek sampean diundang wong itu salah satu sing disenengi oleh Kanjeng Nabi iku ya hadir. Lek diundang hadir. Lek ana wong loro ya menjenguk. Ngono. Iku adalah perintah Kanjeng Nabi. Lah ning walimah resepsi sing fardhu ain menurut kaul ashah, iku hanya walimatul urus, yaitu resepsi pernikahan. Sedangkan selainnya resepsi pernikahan itu hukumi sunnah untuk ijabah, untuk memenuhi undangan atau untuk menghadiri undangan. Paham nggih? Yo sing tak omongin mang iku seperti walimatul hamli, walimatul khitan, walimatul hajj, walimatul umrah dan seterusnya. Pun tapi cuman lek jare kil yang muqabilul ashah bahwa menghadiri walimatul urus itu hukumnya fardu kifayah. Lek jare kil, lek jare ashah ya fardu ain. Gitulah, fardu ain. Jadi ya karena fardu ain ya sampai nek kudu nyempet no untuk nang walimatul urus karena fardu ain. Pun paham nggih? Lah ini wa inna matajibu al ijabah li walimatul urus. Sedangkan wajib untuk memenuhi undangan ijabah bagi resepsi pernikahan. Autusannu li ghairiha
atau disunahkan bagi lainnya walimatul urus disunahkan dengan syarat. Jadi walimatul urus itu menghadiri walimatul urus itu diwajibkan, dan juga menghadiri selainnya walimatul urus itu disunahkan apabila syaratnya dengan syarat alla yakhussa ad-da'i ala ghniya bid-da'wa bal yad'uhum wal fuqara wa in tad'uhum fil yaum al-awwal, dan seterusnya. Kemudian syaratnya itu adalah asalkan orang yang mengundang tersebut ini adalah tidak menentukan terhadap orang-orang yang kaya saja. Tidak menentukan orang-orang yang kaya saja. Orang yang miskin gak diundang. Maka sampean sing bagi orang kaya gak teko gak masalah. Gak teko gak masalah. Utawa ada pembedaan. Iku aslinya gak boleh. Ada pembedaan antara neng walimah, ada pembedaan antara ditempatkan ya. Maksudnya ditempatkannya antara wong miskin karo wong sugih. Iku aslinya gak boleh. Maksudnya ono satire lek wong sugih ning kene, lek wong miskin ning kene. Iku aslinya gak boleh. Karena sama halnya iku nyak-nyak wong miskin. Oh berarti aku itu termasuk undangan wong miskin rek. Lah ya apa ketika undanganku diserahno nang panitia misalkan, nang panitia walimah, oh sampean bagian kono. Ya apa mari? Apa gak perasaan wong miskin? Iku gak boleh. Wong miskin oleh gak hadir seperti itu. Jadi yang dimaksud alla yakhussa tersebut ini iso ditentukan nang wong sugih tok. Wong miskin gak diundang. Ya sampean sing bagi wong sugih gak usah teko. Karena ini adalah ono sing jenenge pengikhtisosan di situ. Atau ada pembedaan. Lek wong sugih golongan VIP ning kono. Lek wong miskin ning kono. Lah bagi wong sing tepak nang bagian miskin iki lho apa gak nelongso. Loh ya Allah, ternyata aku ya bagiane wong kene, wong ekonomi misalnya. Kecuali kalau misalkan bukan ditempatkan yang ada pembedaannya antara sugih karo tidaknya. Misalkan karena menghormati guru, akhirnya guru ditempatkan yang jero misalkan. Wong sing ulama-ulama tok, wong sing alim-alim tok. Iku gak memandang dunya, tapi menghormati wong alim. Iku gak masalah lah wong itu. Tadi misalkan wong alim ya wong istilahnya ya golongan ulama, golongan habaib, golongan kiai misalkan ono ning jero bandok, ono ning jero bale misalkan. Sing liyane ning iku gak masalah lah iku. Gak masalah karena pembedaannya bukan antara agni awal fuqara. Karena mereka menghormati alimnya, karena mereka menghormati nasabnya. Itu gak masalah. Tapi kalau misalkan menghormati karena jahnya, karena pangkatnya, karena misalkan menghormati karena malnya, karena dunianya, itu kemudian sing gak boleh. Awak dhewe iku kudu ngurmati ulama iku kudu. Wajib ngurmati ulama itu. Ngurmati ulama itu ya bukan karena orangnya, ya karena ilmunya. Karena luhumul ulama racun. Daging ulama itu racun. Ojo sampai diilokno ulama itu. Akeh saiki wong sing ilokno ulama. Oleh ulama sing dadi wakil presiden akhirnya diilokne. Lah itu ya ulama itu. Biyen pada waktu zaman Islam pertama ning Indonesia adalah kerajaan Demak, yo dikuasai wong Islam, yo wong alim-alim tok. Ya tadi penguasa kan pada waktu itu kan.
Bukan berarti orang ulama yang ada di penguasa itu terus kemudian dikatakan sebagai ulama su, ya enggak. Kriteria su dan tidak itu bukan dia menjadi penguasa atau tidak. Bukan, tapi dia itu hubul jah, apa hubul mal atau hubul riasa. Itu terus kemudian yang menjadikan ulama su. Orang mempunyai pangkat bukan berarti kita pangkat, bisa jadi memang ingin dakwahnya di situ. Paham maksudnya ya? Iya. Pada waktu Demak Bintoro pada waktu itu orang alim-alim yang menguasai pada waktu itu. Ya beliau sebagai ulama juga sebagai umaro. Dakwahnya lewat situ. Tapi beliau ya tidak gugulja, tidak cinta pangkat. Dan tidak hubur riasa, tidak cinta kedudukan. Tidak cinta ingin jadi ketua ya enggak, tapi pengen dakwahnya lewat situ. Gitu loh. Bedakan. Jadi misalkan ono ulama jadi gubernur, ono ulama jadi bupati, ono ulama jadi pak camat, ono ulama jadi wakil presiden. Sebenarnya kan alhamdulillah kan syukur kan butuh nih kan. Kudu syukur lah saya daripada dipimpin oleh wong sing gak genah, dipimpin oleh wong sing yo gak genah maling-maling ngono kan mendingan dipimpin oleh ulama kan. Lha kenapa terus kemudian kok ono wong sing gak seneng dipimpin oleh ulama? Akhirnya mengatakan bahwa ulama dengan mengatakan ulama su. Lah ini kan yo keliru kan. Ulama su itu kriterianya bukan mereka yang ada di jabatan, tidak. Karena memang pingin dakwahnya ada di situ. Ulama su itu adalah karena memang dia itu hubul jah, hubul mal, hubul riasa. Sehingga bagaimana caranya untuk mendapatkan uang, bertujuannya untuk memperkaya diri. Bukan dengan cara yang tidak halal, dengan cara yang tidak diridhoi oleh Gusti Allah. Tapi kalau misalkan dengan cara yang diridhoi oleh Gusti Allah, dengan cara yang dituntun oleh negara, ya enggak masalah. Lawang itu caranya golek duit emang demikian, tapi tidak hubul mal, gitu. Tidak hubul mal. Kriterianya orang hubul mal itu bagaimana? Hubul mal, kriterianya orang hubul mal, cinta harta. Wong gak duwe, wong miskin iso hubul mal. Wong sugih iso gak hubul mal. Wong sugih iso gak hubul mal. Kriterianya itu adalah dia itu masih kumantil enggak nang dunya itu. Luwih kumantil mana, luwih lengket mana nang atinya dia itu antara dia ke dunia dengan dia ke Allah, dia ke agama. Kriteria cuma itu dong. Artinya kalau misalkan dia itu hilang duit katakanlah 1 miliar, bagi wong sing sugih gak susah. Hilang duit 1 juta 2 juta ya gak susah. Lha karena apa? Karena atine gak kumantil. Gak kumantil nang dunya, iku wis karepe Gusti Allah. Iku wis karepe Gusti Allah. Nah kalau Gusti Allah wis menghendaki demikian, lek iku rezekiku yo akan balik, lek duduk rezekiku iku yo gak akan balik. Wis ngono tok. Iku berarti memang jane bener-bener wong sing gak hubul mal. Ono. Lah kok awak dhewe saiki wis graya dhewe. Saiki misalkan hilang HP. HP ini hilang, susah kok enggak? Susah kok enggak HP ini hilang? Kadang-kadang HP ini susah, ya HP ini hilang ya susah kok. Berarti awak dhewe iki sing hubul mal. Lah wong lek hubul mal iku gak susah, masuk hilang HP gak susah. HP ini hilang juga gak susah.
Malah salah yo diurusi mungkin iso nang kepolisian utawa ya apa. Tapi lek maksudnya iku ya gak apa ya istilahnya iku ya gak kumantil. Ya iku encene lek wis takdirku tekku ya akan balik. Kalau misalkan tidak ya tidak. Tapi tetap ono ikhtiar untuk goleki. Gitu paham maksudnya ya? Ngono. Iku ciri-cirine hubul mal iku. Bukan berarti wong sugih iku mesti hubul mal yo enggak. Wong gak duwe iku ya iso hubul mal. Saiki wong nyambut gawe. Sadurunge subuh wis nyambut gawe nang pasar utawa nang ndi lah. Sampai ilang subuhe. Sampai hilang subuhe. Iki kan akhirnya kan kena dihitung no. Kena diperhitungkan iki. Iki luwe demen nang salat subuhe apa luwe demen nang penggaweane? Kalau misalkan si abot kedua-duanya otomatis dia akan berusaha neng penggaweane iku tetap ngelakoni salat subuh. Wis ngene misalkan sampai nemu penggawean misalkan sing wedok-wedok iki nemu penggawean di tempat yang mana di situ harus pakai rok mini bayarannya gede sak wulan 10 juta. Tapi neng penggaweane pakai rok mini. Iku lek sampean kira-kira apakah tetap melanjutkan untuk nyambut gawe neng kono iku dengan bayaran 10 juta? Utawa sampean leren ono sing neng pabrik liya ya mengikuti syariat tapi bayarannya cuma 1 juta. Sampean milih ndi? Milih ndi? Iku sing wedok. Lek sing lanang yang ngono pisan. Wes jelas di situ ada pekerjaan yang dosa. Ada pekerjaan yang ngono iku ono pekerjaan dosa. Bayarannya gede. Tapi jelas sampean ero ning ngono iku ya ono pekerjaan dosa. Lah iku sampean milih penggawean dengan bayaran gede 10 juta utawa leren. Tapi sampean ngomong ini karena gak tertabrak. Coba kalau misalkan sampean tertabrak, iku sampean ning kono kok akan menentukan atine sampean iku adalah benar-benar untuk menghindari kemaksiatan atau enggak. Gitu. Lek sampean katakan lancine benar-benar menghindari katakan bukan karena faktor yang lain loh ya. Memang khawatir saya terjerumus pada kemaksiatan, maka sampean benar-benar itu adalah kahubul riasa. Gak cinta kedudukan, gak cinta jah pangkat, gak cinta mal bondo. Kecuali kalau misalkan penggaweannya ini penggawean halal, juga masalah, kayak penggawean halal. Tapi tetap ojo sampai hubul mal. Ngono. Lah saiki wong ilang HP wis susah. Ya apa enggak? Nah, tadi seperti itu. Paham nggih? Un. Wala yad'uhum fil yaum al-awwal. Fa in aulama thalatha ayyamin lan tajib al-ijabah fil yaumit tsani. Bal tustahabbu wa tukrahu fil yaum ats-tsalits. Kemudian ngundangnya tersebut ini rangkaiannya walimah itu hanya 1 hari.
Jadi syaratnya juga selain yang tadi ya tidak ikhtisos bil agniya ya, tidak yufarrikul al agniya wal fuqara. Terus mariono yang kedua, resepsi pernikahannya cuma satu hari. Wajib sing 1 hari itu. Sekarang kalau misalkan pernikahannya itu walimahnya itu adalah sampai 3 hari. Jadi walimatul nurus, walimah pernikahan sampai mengadakan 3 hari. Ya apa? Nah, ya apa? Hari yang pertama tetap wajib fardhu ain kalau misalkan kini diundang pada waktu hari pertama. Kemudian lam tajib alijabah fil yaum ats-tsani, tidak wajib di hari yang kedua. Di hari yang kedua enggak wajib. Diundang mana misalkan di hari yang kedua, terus enggak wajib. Bal tustahabbu. Cuman hanya disunahkan. Kemudian watukrahu fil yaum ats-tsalits, dan juga hukumnya makruh di hari yang ketiga. Makruh tetep kok is makruh ning hari yang ketiga itu. Ning walimah. Gitu. Paham ya? Wa baqiyatus syurut madzkuratun fil mutawwalat. Kemudian syarat-syarat yang lain itu disebutkan di kitab yang panjang keterangannya. Seperti kana maksiat. Wajib sampai niku hadir walimah asalkan ning kono iku gak ono maksiat. Saiki ono gak walimah sing gak maksiat. Mukhalif bainar rijal wan nisa iku mesti lho ya. Ning setiap walimah iku mesti mukhalif bainar rijal wan nisa. Bahkan ono sing apa maneh ngundang monata. Terus mari ngono ono sing elektronan sing nyanyi banji, ya Allah. Kok malah sing diundang wong ngene-ngene. Wong bences. Masya Allah. Tapi yang jelas kalau misalkan ada orkestrnya, ono nyanyiane sing ngono-ngono iku seandainya gak teko ya gak masalah. Artinya juga gak mempunyai kedudukan wajib kita itu. Malah butuh ingkar. Gitu lah. Tapi kalau mukhalif bainar rijal wan nisa iku lek ning Indonesia iku kangelan, lek gak mukhalif bainar rijal wan nisa iku kangelan. Angel kok gak angel? Angel ning Indonesia iki gak seandainya gak mukhalif iku. Paham ya? Saiki ndro nang guru-gurune dhewe lah. Nang wong-wong alim nggone dhewe ning Indonesia. Ya kadang ning pawon ya wis mukhalif. Pawon ning anu ya mukhalif, tapi ya para-para guru awak dhewe tetep hadir. Karena wis gak mungkin ning Indonesia untuk menghindari itu wis gak mungkin. Mesti ana mukhalite. Neng acara itu, embo neng pawon, embo neng dine, kan ngono kan? Mesti mukhalif bainar rijal wan nisa, mesti campur. Apa maneh terus kemudian neng melekan apa jeneng bowo, ya mesti campur akeh-akeh. Tapi biasanya ya para masaya awak dhewe ning Nusantara iki ya tetep hadir biasanya beliau itu. Kalau karena Indonesia ini gak mungkin dibedakan, itu gak mungkin. Sulit. Tapi kalau misalkan sudah ono orkese, sudah nanggap tucetut misalkan, mengundang wong sing asli nek wong iku gak mukhalif, malah tadi mukhalif apa maneh terus kemudian ono syarbul khamri. Terus ono apa maneh terus mari ono bola irenge ya. Neng daerah kene kan biasa kan wis ono wong tanggapan mesti kan wis buka bola ireng biasanya kan.
Silo wis. Ya apa enggak? Neng genku yang ngono. Lah kalau misalkan ada yang demikian sampai roh, lek encene akan demikian itu, sampai tidak wajib untuk hadir. Ngono. Gak wajib untuk hadir. Kalau mukhalif itu sulit, ning Indonesia itu sulit. Contohnya wis guru awak dhewe iku tetep hadir. Guru-guru awak dhewe ngono iku wis. Para-para kiai tetep hadir. Tapi kan yang enggak sampai mukhalif terus kemudian timbul sing aneh-aneh kan enggak. Cuman yo paling ning tempat pawon ngono iku biasane. Ning gone bowo biasane ya ono lah dibedakno antar lanang karo wadon iku, tapi walaupun kan satire. Tapi wah iki sing mak-mak, oh iki bapak-bapak, biasane ono kan? Nggih kan? Nggih, biasane ono. Ya wis iku wis cukup ning Indonesia wis cukup ngono iku wis cukup. Ilaman adzara aymaniun minal ijabah lil walimah. Ka'ayyakuna fi maudid da'wah man yata'adda bihi al-mad'u aw la taliku bihi majalisuhu. Atau kecuali kalau misalkan ada udzur. Jadi wajib ain tadi itu boleh tidak hadir kalau misalkan memang ada udzur, yaitu mani'un minal ijabah, yaitu memang ada halangan untuk menghadiri walimah tersebut. Contohnya misalkan nenggon walimah itu misalkan ono wong sing akan ngelarani sampean misalkan bengi-bengi arep walimah nang Plososari, wah iki jelas engko sepeda motor katut iki karek wong entok iki. Karek wong entok wis alhamdulillah. Misalkan iki lah misalkan. Alhamdulillah. Selamat wonge alhamdulillah. Misalkan. Lah iki termasuk udzur. Tapi walaupun gak hadir enggak masalah. Paham nggih? Utawa ana musuh ning kono iku, ana musuhku kok jelas ning kono aku jelas akan gelut, akan carok misalkan, yo gak usah hadir, enggak masalah. Ya. Atau tempat itu tidak pantas. Atau tempat itu memang tidak pantas untuk dihadiri. Atau tempat itu memang enggak pantas untuk dihadiri. Ya koyo mami ku salah satunya adalah sing menerima tamu bencong misalkan. Ya kan enggak pantas untuk awak dhewe kan. Mosok wong lanang-lanang perempuan sing menghadiri wong ngene-ngene tok. Masyaallah. Kan musim kan ngene saiki kan. Ayo. Elektronan. Sing nyanyi adalah band. Masyaallah. Pun tentang ahkamul qasmi dan wan nusyus itu di keterangan yang akan datang. Ono pertanyaan? Ada pertanyaan? Gak ada pertanyaan? Oke. Pun subhanakallahumma wa bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.